I tura keččini yemma-k inna yeɛni tugi ad tcetthi, ah? Ab, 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 qader iman-ik. Ah, ẓer acu ak-d-iniɣ, ɛedleɣ yid-k akken lɛali. Ma ad d-leḥqeḍ ɣer yemma-k, wteɣ tout de suite ar lḥiḍ-nni. Ah, anda akka tesɛiḍ akka lkuraǧ i ara yewten ar lḥiḍ? Ah ouais, ça fait chantage ay txeddmeḍ tura. Non, c'est juste parce que iɣaḍ-iyi lḥal, xaṭer teẓriḍ tḥemmel les problèmes gar-aneɣ. Tura ayen i k-yuɣen, keččini d nekkini, mačči d rfili nekkini, ma iqerḥ-ik uqerru-k d nekkini, ma tqerḥ-ik tuɣmest-iyi d nekkini, ma tpufreḍ d nekkini, ma telluẓeḍ d nekkini, ma tettuḍ lḥaǧa d nekkini, ma tɛeḍseḍ d nekkini, ma tfunzreḍ d nekkini. Bezzaf, ah, tura mačči kullec fell-i ad tt-id-terreḍ. Ih, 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 ẓriɣ, ẓriɣ belli tesɛiḍ lḥeqq. Mais Allah ɣaleb, ur tt-sqas ara. Yak gar yid-k neẓra d acu yellan. Nekk, au fond, ẓriɣ belli texḍiḍ akk lmacakil akk. Rien à voir akk lecɣal-agi d-tudreḍ akkagi, mačči akk kečč i d ssebba. Maɛlic, rwa kan tura akka k-d-ḥkuɣ ajdid. Asma ur ẓriɣ ara ma la tṛumarkiḍ ar taggara-agi, jamais tewwiḍ-d lexbar yessefraḥen. Ya Laṭif, ḥaca les mauvaises nouvelles. Aḍu, isyaxen, lǧanazat, les tempêtes, acu akka k-yuɣen akka? Awi-d lexbarat yessefraḥen, ad d-aɣeɣ tilifun nniḍen.